lecture 1 solutions of nonlinear equations so at the end of this lesson students should be able to locate approximately a root of an equation by means of graphical considerations and or searching for a sign change okay solve the following so we have linear equation for example 2x minus 1 equals to x plus 3 and then we have examples of nonlinear equation which is x squared minus 4x minus 5 equals to 0. x cubed minus 8 equals to 0. x cubed minus e to the power of x equals to 0. So in order to solve a question b, we can factorize, then you will get your x equals to negative 1 and x equals to 5. And for question c when you factorize and solve, you will get x equals to 2. But then for question d how can we solve x cubed minus e power of x equals 0 how okay how can we get uh, the roots for that equation so solutions of nonlinear equations none of the methods for solving equation apart from drawing a graph would enable us to solve the equation x cubed minus e power x equals to 0 it is impossible to find an exact solution but we can find an approximate solution. The most commonly used method have two main parts. First one, finding an initial approximate value. B improving this value by an iterative process. First approximation to the zero of a function. Suppose that f is a continuous function at every point of the closed interval ab. If f of a greater than zero and f of b less than zero, or if f of a less than zero and f of b greater than zero, then f has at least one zero between x equals to a and x equals to b. These two graphs represent the explanation above. First approximation to the zero of a function. Initial values. The initial value of the roots of fx equal to 0 can be located approximately by either graphical method or algebraic method. So now let's look at graphical method. So what you need to do is plot or sketch the graph of y equals to fx. The real roots are the points where the curve cuts the x axis. Or rewrite fx equals to 0 in the form fx equals to gx. Plot or sketch y equals to fx and y equals to gx. The real roots are at the points where this graph intersect. Example 1. Find the approximate value of the equation ln x plus x minus 4 equals to 0 by using graphical method. So, first, apa yang you kena buat adalah you kena split the equation. Um, jadikan dia y equals to ln x and then satu lagi adalah y equals to 4 minus x. Then baru lukis graf. Okay. So recall graf lon. And then satu lagi recall graf y equals to 4 minus x which is linear gradient negative. Okay. So daripada graf tu kita nampak dia punya intersection adalah berada di antara 2 and 3. Therefore the roots is between x equals to 2 and x equals to 3. Maksudnya so, kita kita tahu root dia berada di situ. So daripada situ Uh, kita boleh approximate dia punya initial value. So, kalau initial value, um, kalau guna graphical method ni, so yang kita ambil yang tengah-tengah lah, which is 2.5. Next adalah algebraic method. So, algebraic method ni, kita searching for a sign change. Okay. Tengok ada tak perubahan tanda daripada positif ke negatif ataupun sebaliknya. Okay, step one, find two values A and B such that F of A and F of B have different sign. Step 2. At least one root must lie between A and B if fx is continuous. Example 2. Show that the equation ln x plus x minus 4 equals to 0 has a root between x equals to 2 and x equals to 3. Approximate the root correct to one decimal place. Okay, so solution dia. First, make sure you write down your fx. Macam mana nak tahu kita punya fx tu apa? fx tu maksudnya right side dia adalah 0. Jadi kalau you tengok example tu, ln x plus x minus y equals 0. Maksudnya belah kanan dia memang already 0. Jadi semua yang belah kiri tu you ambil, itu adalah kita punya fx. Then sebab dia bagi, uh, dia kata uh, root dia between x equals to 2 and x equals to 3. Maksudnya kita kena ganti x equals to 2 ke dalam fx. So substitute you akan dapat ln 2 plus 2 minus 4 which is negative 1.307 which is less than 0. Negative kan? Kemudian, substitute x is, uh, equals to 3 into f at block. So, you akan dapat f3 equals to ln 3 plus 3 minus 4, which is equals to 0.0986 positive value. Okay. So, bila kita calculate F2 dan F3, kita nampak ada change sign. Okay, jadi bila ada change sign, maksudnya uh, since F2 and F3, change the sign. Therefore, the root lies between x equals to 2 and x equals to 3. And then step 2, initial value adalah 2.5. Okay, now let's look at newton raphson method. So at the end of the lesson, students should be able to find the root by using new, new Raphson method. So Newton-Raphson method ni sebenarnya adalah kita nak cari root sebab function dia kita tak boleh nak factorize secara biasa ataupun kita tak boleh nak factorize guna calculator. So, kita hanya boleh approximate guna Newton Raphson. So, Newton Raphson method Okay, so dia ada dia punya formula. Okay, let let x1 be the approximation to the exact root x0. And then, the tangent at x1, fx1 intersect the x-axis at x2. So, nampak the graph tu. Lagi. The equation of the tangent, y minus fx1 equals to f prime x1 multiplied by x minus x1. The points of intersection of the tangent line and the x-axis axis is x2, 0. So, when y equals to 0, Okay, kita akan dapat 0 minus f of x1 equals to f prime x1 multiply by x minus x1. So, x minus x1 equals to negative of f of x1 over f prime x1. Therefore, your x equals to x1 minus f of x1 over f prime x1. Therefore, x2 equals to x1 minus f of x1 over f prime x1. x3 equals to x2 minus f of x2 over f prime x2. Therefore, in general, x of n plus 1 equals to xn minus f of xn over f prime xn. So, this is the formula for Newton-Raphson method. So, dalam Newton-Raphson method ni, ada beberapa step yang you all kena buat lah. Okay, so first, you need to show your function has a root. Maksudnya, tunjukkan yang root tu lies kat mana. Maksudnya, you boleh pakai algebraic method lah yang tadi, yang changes sign tu. Okay, step yang kedua, fx dengan f prime. Cari fx dan f prime. Kemudian, mesti ada initial value sama ada X1 ataupun X0 ada setengah buku dia pakai X1, ada setengah buku dia pakai X0 it depends on the question kalau soalan tu kata X, uh, X0 dia initial, so kita akan pakai X0 lah, kalau dia kata initial X1, kita akan pakai X1 lah okay kemudian step yang keempat apply formula Newton-Raphson and then the last one okay make sure you buat conclusion maksudnya root tu sama dengan apa approximate root kita adalah apa So let's look at example 3. Show that the equation x cubed plus x minus 6 equals to 0 has a root between 1 and 2. By using the Newton-Raphson method with the starting point 1.6, determine an approximation to this root giving your answer to three significant figures. Okay, so first step, write down your fx. So, seperti yang saya dah mention, fx nak tahu yang mana satu fx, make sure right side dia adalah 0. So kalau kita tengok Example 3 Dia punya right side already 0 Therefore our fx is equals to x cube plus x minus 6 So ganti sebab dia kata Root lies between uh, x uh, x equals to 1 and x equals to 2. So, you substitute x equals to 1 into your fx, you akan dapat negative 4 which is less than 0. Then, substitute x equals to 2 into your fx, you akan dapat positive 4 which is greater than 0, positive So, bila dia change the sign, kena buat conclusion lah. Since f1 and uh, f2 change the sign, therefore the root lies between x equals to 1 and x equals to 2. Okay, next step, you need to find f prime which is equals to 3x square plus 1. Maksudnya f prime tu kita differentiate lah. Kan, okay, differentiate x cube dapat apa? Dapat 3x square. Differentiate x dapat apa? Dapat positif 1. Differentiate constant dapat 0. Okay, next. Initial. Okay, dari soalan dah bagi dah. Initial dia adalah 1.6. Okay, next step adalah apply formula Newton-Raphson. Okay, so masukkan saja. Maksudnya, x2 equals to 1.6 minus f of 1.6 over f prime of 1.6. Maksudnya mesti cari Mesti uh, ganti 1.6 into fx Kemudian ganti 1.6 into f prime Then calculate Okay, make sure letak bracket So, you akan dapat 1.6350 uh, 6350. So, soalan dia nak apa nak um, three significant figures kan Okay, so ikut ni lah Kalau dia kata 3 significant figures Make sure you ambil extra Okay, mesti ambil extra. Final answer baru ambil exactly ikut soalan ok, next X3 X3 maksudnya kita akan ambil previous answer, maksudnya ambil answer X2, masukkan ke dalam Newton-Raphson, which is 1.6350 minus F of 1.6350 ok, apa maksud uh, F of 1.6350 ganti 1.6350 ke dalam Fx apa maksud F prime 1.6350? Ganti 1.6350 ke dalam F prime. Okay. Ha, ganti semua tu. Ha, kalau tengok banyaknya decimal places. Ya betul. Memang that's why you kena tulis secara hati-hati. Kemudian letak bracket ke tempat yang sepatutnya. Okay. Then bila you calculate you akan dapat 1.6344. Okay. Lagi. Okay. Okay. kemudian x4 sama juga, okey ambil previous answer which is ambil answer x3. Okey, ganti ke dalam uh, formula Newton-Raphson. Okey, calculate akan dapat 1.6344. So kalau kita compare uh, answer x3 dengan answer uh, x4, dia punya three significant figures dia dah sama, which is 1.63. Jadi, kita bila kita iterate, kita akan stop bila Uh, dia punya um, significant figures dia tu sama. Okay, bila dia repeat, maksudnya kita akan stop dan kita akan tulis final answer. So, macam kat sini, maksudnya dia punya solution is x equals to 1.63. Sebab apa? Sebab kita ambil three significant figures. Okay, kemudian key in uh, initial value 1.6 equal. Kemudian, clearkan screen. So, tekan AC supaya X2 kosong. Okay. Kemudian... Kita akan apply ke dalam... Formula duterepsin. So... Uh, answer... lor answer... Minus... Okay. Lepas tu dia kan... Uh, minus F... Fx kan. Jadi... Fx dia kita kena buat bracket. Okay. Fx kita apa? Fx kita adalah x cube. Jadi tempat x tu you replace dengan answer. Jadi answer... Cube. Kemudian... Plus answer. Kemudian... Minus 6, tutup bracket, fraction, open bracket balik, lepas tu 3, answer square, and then plus 1, tutup bracket, lepas tu equal. Itu adalah X yang kedua. So, ambillah. Nak berapa significant figures? Uh, soalan nak 3 kan? Tapi kita kena ambil extra Okay, so you kena ambil extra. Tu maksudnya X1 kita adalah 1.6. X2 kita adalah nilai ni. Tekan lagi. Tu X3. Tekan lagi. So you akan ambil nilai dan you akan stop sehingga dia repeat nombor yang sama. Then baru buat conclusion. Maksudnya kalau kita ni, kita nampak dia punya uh, jawapan dia adalah root dia adalah 1.6344 kan. Bila kita run off kan. Jadi, uh, final answer dia adalah 1.63 lah. Sebab dia nak 3 significant figures. So, untuk calculator cross-width ni sama juga. First, kena reset. Okay. Okay, kemudian key in initial value 1.6 equal. Okay, kemudian kena tekan AC supaya dekat screen tu hilang. Okay, kemudian kita akan key in masuk ke dalam formula nitrogen. So ingat tempat X tu kita akan replace with answer. So answer minus. Okay, kalau kalkulator ni senang lah sebab dia bentuk fraction kan. Jadi dia memang uh, nampak macam tu. So X cube jadi answer cube and then plus answer minus 6. Okay, kemudian yang bawah tu adalah Uh, f prime 3 answer squared then plus 1 okay. kemudian tu kita so, tekan equal lah ok kan okay. 1 point kalau soalan nak 3 dp maksudnya you ambil extra 1 pun dah ok maksudnya ambil ambil uh, 4 dp so 1.635 ya, boleh ambil macam tu Then, masuk eh uh, maksudnya x1 kita adalah 1.6 x1 mesti initial value ni adalah x yang kedua ni x yang ketiga 1.634 kan okey lagi so dia nampak 1.634 so bila dia dah repeat nombor yang sama okey so kita stop and then baru kita round off kepada tiga uh, significant figures ikut kehendak soalan okey so senanglah cuma kalau kalkulator kalau kalkulator ni, you memang kena letak bracket di tempat yang sesuai. Dan kalau function tu ada, uh, function tu trigo, make sure mode radian. Okay? Okay, So, you. kalau untuk kalkulator ni, sama juga. Kena reset. Uh, shift clear. Kan? 3 equal. Reset dulu. Key in initial value 1.6 equal. Kemudian, clearkan screen. So, dia punya function sama, lebih kurang sama macam kalkulator yang Yang class width ni lah Okay Kemudian Key in masuk ke dalam Formula interruption Answer Minus Okay um, Ni Buat macam tu Baru nak bracket pun boleh Tak apa tak ada masalah Okay So kita punya Fx adalah X cube kan Jadi answer Cube Then Plus answer Minus 6 Okay So you boleh tutup Bracket Okey, yang bawah pula buat bracket. 3 answer squared plus 1. So, tutup. Okey. So kalau kalau kita ni nak buat bracket kat luar boleh, ha dia lebih senang lah Okey. So tekan equal. So, Sama lah. Masuk lagi. So, yang penting kita uh, ambil dia punya nombor ni dulu, uh, uh, tulis semua-semua, kemudian baru kita masukkan, uh, tulis uh, pakai pen. Maksudnya so you guna kalkulator dulu, tulis jawapan dia kat tepi, lepas tu baru kita um, tulis balik nombor-nombor uh, yang nak kena tulis ke dalam formula tersebut. Okay, thank you. Okay, next example 4 example 4, show that the equation 2 sin x minus x equals 0 has a root between x equals 1 radian and x equals 2 radian find the root of equation by using Newton-Raphson method, giving your answer correct to 2 decimal places so soalan ni, function dia adalah function trigon. so make sure calculator kamu guna mode radian Okay, so step one, um, state your fx. Okay, check dulu right side dia dah zero belum. So, bila kita check, dah memang zero. Jadi, semua yang left side tu adalah kita punya fx. 2 sin x minus x. Kemudian, ganti nilai. So, nak nak tengok change sign ataupun tak. Kan? So, bila kita calculate, F1 dapat positif 0.68, F2 dapat negatif 0.18. So, kita nampak kat situ, change the sign. So, buat conclusion untuk changer sign ni dulu. Okay, uh, since f1 and f2 opposite sign ataupun changer sign, therefore the root lies between x equals to 1 and x equals to 2. Step 2, fx equals to 2 sin x minus x. So, kita kena differentiate. So differentiate sign akan dapat cos kan So kita akan dapat 2 cos x minus 1 Step 3 Initial value Okay, kalau you tengok soalan memang tak bagi initial value. So, macam mana nak cari initial value? Disebabkan dia punya root tu lies between 1 and 2. Jadi, kita ambil nilai di tengah-tengah which is 1.5. Then, apply formula Newton-Raphson. Okay, so make sure buat bracket bila you calculate. Okay, especially bila you guna calculator yang lama tu. Okay, so key in uh, guna... Make sure letak bracket lah. Okay, so key in masuk. Uh, calculate, you akan dapat 2.0765. Kemudian X3, akan dapat 1.9105. Kemudian X4... 1.8956 So kalau kita tengok tak sama lagi kan Okay And then bila kita ambil uh, X5 Okay X5 tu Bila kita uh, ganti lagi Dia dapat 1.8955 So Soalan nak Berapa Kan so Tengoklah dia nak apa tadi. Dia nak significant figures ke dia nak decimal places. Kan? So, jawapannya adalah 1.90. Okay, next example 5. So, example 5. Use Newton-Raphson method to find an approximate value of cube root 15. Give your answer correct to 3 decimal places. Okay, so kalau you tengok uh, soalan ni, tak ada function pun kan? Betul tak? Sebab selalunya macam previous uh, example, memang ada fx. Tapi untuk soalan ni tak ada. Jadi apa kalau yang tak ada macam ni, maksudnya first first step adalah you kena let dulu. Okay, you kena let x equals to cube root 15 and then uh, kuasa 3 kan dua-dua belah, you akan dapat x cube equals to 15. And then make sure right side dia 0. So akan dapat x cube minus 15 equals to 0. So daripada situ kita dapatlah kita punya fx which is x cube minus 15. Okay next. Uh, Check dulu dia punya uh, interval tu berada kat mana kan. Okay. Uh, so macam mana kita nak tahu um, root tu berada dalam uh, range mana. So apa yang kita kena buat adalah recall cube root. So cube root yang kita tahu kita ada cube root 1. Lagi kita ada cube root 8 ni equals to 1 ini equals to 2 lagi kita ada cube root 27 which is equals to apa equals to 3 betul kan okey jadi cube root 15 ni berada kat mana sila kat sini so maksud dia cube root 15 lies between 2 and 3 betul kan ha so kita uh, gantilah F2 dapat berapa? Kemudian kita check uh, F2 dapat berapa? Kemudian F3 dapat berapa? So kalau kita calculate F2 dapat negative 7. Kemudian F3 dapat uh, 12. So kat situ kita nampak um, ada change sign. Kan ada opposite sign. So bila ada opposite sign maksudnya the root lies between x equals to 2 and x equals to 3. So daripada situ nanti boleh ambil dia punya initial value. Tapi jangan lupalah kena buatlah conclusion kan. Okay, so since F2 and F3 uh, changes sign ataupun opposite sign, therefore, the root uh, lies between X equals to 2 and X equals to 3. So, next adalah cari F prime. So, differentiate. Differentiate X cube akan dapat 3X square. Okay, now, uh, cari dia punya initial. So, initial tak bagi, jadi kalau... Uh, root tu lies between 2 and 3 so ambil nilai di tengah-tengah which is 2.5 and then apply formula Newton-Raphson ok ni pun sama make sure letak bracket ok akan dapat 2.466 kemudian X3 dapat 2.4662 X4 pun dapat 2.4662 so kita nampak dia dari PN So, therefore, cube root of 15 equals to 2.4662. Okay, so make sure check lah. Dia nak uh, berapa decimal places ataupun significant figures. Okay, so this is the exercise untuk uh, lecture 1. So, you boleh try because ada final answer. Okay, so that's all. Thank you.